Hon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah pakor cúkuriya. Toi aijjar tarík óilde 25 tarík, 12 mac, 2025. Ar Islami mac Rojobul Murojjob, yáni Rojob mac. Toi aijjar taríkor modde añárar jonab Masab Hafez Moulana Dildar Hussain sábor torfóttun ar Rohingya Fonnar cíka cikir iskulor torfóttun ek lombor kaida sera fori cót cót mak loiyóre fas óiye de héndilla Moulana sáb ókkol, masab ókkol, 30 cúa foijjonto báiyain dóri añárar Hafez sáb huzuror torfóttun, Hafez Moulana Dildar Hussain sábor torfóttun sartifiket diya zar. Yar sáñte sáñte bídiyo gán zedún Rohingya báiyainde dekíbo, maa boinainde dekíbo, onorar ekkán rikuwes aros, nizor zatir elóm yián nize cíki ar báiyore cíkaiba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.